Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Thank You, My Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Thank you, my love, iti dayta nga imbagam. Adda koma maysa a kiddawek kenka, my love. Ibagam laeng, my love. Sidadaanak a mangipaay no la ket ta kabaelak. Kayatko koma a mapantanto agpasiar idiay balaymi. Areglado, my love. Kaano ti kayatmo nga ipapanta? Kaano kadi nga dawayam? Uray ania nga oras a kayatmo, my love. Thank you, my love. Saanak nga agbabawi a nagayat kenka. Sika ti inted ti Apo a sungbat dagiti kararagko. Bro, dakayo met gayamen ken ni Cecil. Wen, bro. Iti mabiit, tulaganmin ti kalaysami. Ita pay laeng, kablaawankan. Agyamanak, bro. Nasarakak met laengen ti babai a kapkapnekak. Imbag la ketdin, ta intantanko ti natulagen a panagkalaysami idi koma ken ni Monica. Depdeppaem koma ti babawim no isu ti naikalaysam. Imbag ta simmangbay ni Cecil iti biagko. Ket imbag ta pimmanaw a dagus ni Monica ditoy pagiliantayo. Adda koma parikutmo no agriri. Sapay la koma ta makasarak idiay Amerika iti kasukatko iti pusona. Praktikal ti panagpampanunot ni Monica. Masiguradok a makasarak daydiay a dagus. Sigurado dayta. Nangruna no isu ti agarem a kas iti inaramidna kaniak. Baket, mapanka manen idiay siudad. Inka agdamag ken ni Dorotia no napan idiay ni Cecil. Ala, mapanak inton bigat. Bareng naisar-ong idiay ti anakta ken ti apokota. Wen a, amangan no napanna innala dagiti alikamen nga imbatina idiay. Nalabes met daydiay a Dorotia. Impaibatina ti alikamen ti papanawenna a borderna. Talaga a kasta dagiti dadduma a negosiante. Dida kayat ti malugi. Ay, ita laeng a makaamerista, lakay. Ngem, sapay koma ta agawid ditoy ni Cecil. Saan kadi pay nga immay ti anakko ditoy ken ti anakna, Dorotia? Sika met gayam, kaka. Dina pay met immay innala dagiti gamitna. Awan kadi damagmo kenkuana? Awan met. Apay ngamin a linaksidyo ti anakyo? Ita ta awanen, sayo biroken. Dakdakkel ti basol ti nangirurumen kenkuana. Ha? Dakkel ti basol ti nangirurumen, kunam? Ket wen, no saan a napasamak kenkuana ti kasdiay, adayo a linaksidmi. Kasta kadi. Awan met siguro ti dakes a napasamak kenkuana. Nakadandanunam a paset ti siudad. Ay, ti la napnapanak, nana. Nagpaspasarakak, ngem awan met ti nakitak. Ti la nagdamdamagak, ngem awan met makaibaga no nakitada ni Cecil. Kaska la agbirbirok iti dagum iti karuotan. Kasano a mabirokam ti tao a dimo met ammo no sadino ti napananna? Agbabawiak a nangirurumen kenkuana. Ay, immay gayam ti inana itay awanka. Agdamdamag no naisar-ong ditoy. Kasta kadi, nana? Kasla met ngamin aglemlemmeng. Diak met makita a pulos. Saankayo la siguro nga agrana. Isu a kunam a saanmo a makita. Kaano kami ngata nga agkita ken ni Cecil? Apay pay laeng a tarigagayam ti panagkitayo? Idi agkaarrubakayo iti siled, dimo pagan-ano. Impamuspusan pay ti Pagbabbabawiak dagiti a napasamak, nana. Duata a nangirurumen kenkuana. Ti babai nga agballasiw iti kalsada, adda pay ubbana nga ubing. Imbag ta saan a napartas ti panagpatarayko iti kotsek. Kasla ni Rose daydiay. Isardengko iti igid ti kotsek. Kasaritak man. Rose! Sika kadi dayta? Ha? Cecil? Sika kadi? Apay a magmagnaka ditoy kalsada? Ken apay nga ubbam ti ubing? Nagkuttongkan. Kanayonkami nga agsakit nga agina. Immayak ditoy siudad, ta sapsapulenka. Ta apay a sapsapulennak? Ania a gapu? Ammom kadi a sapsapulendaka dagiti dadakkelmo? Ha? Agpayso kadi? Umunegkayo iti kotsek. Adu ti pagsaritaanta idiay dagusko. Ha? Ditoy ti dagusmo, Cecil? Wen, kondominium ti kaayan-ayatko. Imbag man. Ania kadi ti trabahom? Ta dekotseka payen. Manager iti hotel ni Dennis a kaayan-ayatko. Ania? Ay, baknang gayam ti kaayan-ayatmo. Ayan ti anakmo? Adda siguro iti siled ti yayana. No dadduma ket alaen ti yayana idiay siledna. Diak la impagarup a baknangka met gayamen. Baro kadi pay ti kaayan-ayatmo a kunam? Baro pay. Ngem, planomin nga agkallaysa iti mabiit. Ngem agawidkami pay idiay lugartayo. Adu la ketdi ti masdaaw no agawidka a nakakotse. Nabayag metten a diak nagaw-awid gapu ta kabutengko dagiti dadakkelko. Adda met gayam bisita, my love. Isu ni Rose, love. Kalugarak. Immay ditoy siudad ta birbirokennak kano. Ania? Mapukpukawka kadi? Isu a sapsapulennaka a kunam? Ha? Narabak met gayam ti kaayan-ayatmo, Cecil. Manong, kunam lattan kaniak, adingko. Apay a sapsapulem ni Cecil? Kayatko a tulongan dagiti dadakkelna a mangsapsapul kenkuana, Manong. Mangsapsapul? Di met kagurada ni Cecil? Iti kaunday ti panawen, nalipatandan ti gurada ken ni Cecil, Manong. Kasta kadi? Love, mapantayon idiay lugaryo. Ita kadin, love? Nabayagen a saanak a nagaw-awid. Gumatangak pay koma iti isangpetko. Okay, awagak laeng ti gayyemko. I-online mo dagiti kayatmo nga umayda itulod ditoy kondo. Sige, panawankayo pay, ay. Adda pay awagak. Nagsuertekan. Nagsingpet ken nagtaer ti agbalin nga asawam. Panagkunak ket kinaasiannak ni Apo Dios. Kasano ti panagkitayo ken ni Dennis? Idi pinagtalawnak ni Nana Dorotia, agtudo idin. Naglinongkami iti anakko iti sirok ti kayo. Sirok ti kayo? Ket ania ti simmaruno a napasamak? Limmabas ti lugan ni Dennis. Nakitanak nga agsangsangit. Pinaunegnak iti kotsena. Intulodnak ditoy kondo sa pimmanaw. Nagtalek a dagus kenka? Ta pimmanaw a dagus? Wen ngarud, mamatiak iti kunada a ti tao a mailidliddi, Dios ti mangtagibi. Kasta ti napasamak kaniak, Rose. Ay na, birbirokennaka ni nanangmo, ngem addaka met gayam iti daytoy a kondo. Hello, asino daytoy? Hello, Dennis. Ni Monica daytoy. Kumustakan? Nasayaat latta. Kayatko nga ipakaammo nga engaged-akon. Uy, kablaawanka, Monica. Sapay koma, ta naragsakka dita Amerika. Kasta koma met kenka, Dennis. Agyamanak ta immawagka. Pakawanennak koma no nasaktak ti riknam. Nakaamirisak, Dennis. Saan a rumbeng ti inar-aramidko met kenka. Agyamanak ta awan ti sakit ti nakemmo kaniak. Good luck kenka, Dennis. Kasta met kenka, Monica. Ania kadi dagita kinarton nga immayda in-deliver ditoy condominium? Groceries dagita. In-order ni Dennis. Iyawidko kano idiay lugartayo. Imbag man. Nagsingpet a talaga. Ay, kaanoak ngata met a makasarak iti kasta? Saanko met nga inarapaap. Ngem impaay ni Apo Dios kaniak daytoy a napintas a gasat. Naggasatka talaga. Uray disgrasiadaka, ngem nakasarakka iti nasingpet nga agbalin nga amana. Ammo ngamin ni Apo a saanko a nagayatan ti napasamak kaniak. Ha? Kua? No dinak pinagtalaw ni Nana Dorotia, mabalin a dinak nakita ni Dennis iti sirok ti kayo. Kasla naigagara dagiti pasamak? Ha? Ay, wen ania. Adda pagsayaatan ti panangpapanawna kaniak. No dinaka pinapanaw, dinaka met koma nakita ni Manong Dennis. Apay a kastoy ti mariknak? Kasla adda saanko a maawatan. Ha? Ania ti kunam a saanmo a maawatan a riknam? Imposible met dayta. Malagipko ngamin ni Cecil. Ay, kaano ngata a makitatayo ni Cecil? Kaano ngata a makalagip nga agawid? Isu siguro a kastoy ti mariknak. Iliwko siguro kenkuana. Kanayonmo ngamin a pampanunoten isu a kasta ti marikriknam. Pati pannaturogko, kasla isu ti agparang kadagiti parparmatak. Inton kuan, nabagtitkan iti kasta nga ar-aramidem. Dandanitayon iti lugartayo. Magagaranak pay ketdin. Kumusta ngata met ti pamiliak? Kas iti sigud, ngem saan a kas idi a kaguradaka. Binirokdaka pay ngarud. Isu a napanak met idiay siudad tapno birokenka met. Matungpalko met laengen ti inkarik kada tatang ken nanang, a tumulongak a mangpaadal kadagiti kakabsatko. Imbag pay kenka, ta nagballigika iti biag, ngem siak, dumawatak man kenka iti pammakawan, Cecil. Pammakawan? Ania kadi ti basolmo kaniak? Saanak a nagbalin a nasayaat kenka iti kallabes. Nalipatakon ti amin a napasamak iti kallabes. Inikkannak ni Apo iti nasayaat a gasat. Isu a diak agimula iti aniaman a sakit ti nakem. Mamatiak a tinarabaynaka ti Dios, ta nadalus ti panagpuspusom. Nay, adda met sumungad a lugan. Asino ngata ti akinlugan iti dayta? Amangan no kandidato a, nga umay mangipakaammo nga ibotostayo. Ah? Kanayon met nga adu ti kandidato nga umay ditoy. No dandani ti botos, adu ti umay. Ngem inton malpas ti botos, awanen ti umay. Ti la sasawem met, amangan no adda makangngeg kenka. Dakes aya ti imbagak. Imbagak laeng met ti pudno. Ay, naisemda amin. Ngem inton malpas ti botos, saanen. Sabagay, ngem saan nga amin. Adda latta met nasayaat. Nay, adda itan ti lugan. Sumardeng sa met ditoy bataw. Tata, Nana, adda sangailiyo. Umasidegkayo ditoy. Sangaili, kunam, Basang. Asino ti sangaili, May? Tatang! Nanang! Kailiwkayo unay! Ha? Cecil! Sika dayta? Sika kadi nga agpayso, anak? Wen, Tang, Nang, siak daytoy. Arakupenkayo man a dua. Isu met ni Dennis. Kaayan-ayatko. Ken ubbana ti anakko. Agmanoak kadakayo, Tang, Nang. Ay na, ay, kaasiannaka koma ni Apo Dios, barok. Kaasiannaka ti Dios, barok. Intayon dita balay, Tang, Nang. Apay a ditoytayo kalsada? Ay. Ay, wen nga agpayso. Umaykayo, dumanontayo dita balay. Pasensiaam ti balaymi, barok. Saankami ngamin a nabaknang. Saan a dayta ti napateg kaniak, Nanang. Imaykami. Ta kayatko nga ibaga kadakayo nga ay-ayatek unay ti anakyo. Ket kiddawenmi ti pammalubosyo nga agkallaysakamin. Ah? Sika, Cecil, kayatmo kadi ti paikallaysa kenkuana? Wen, Tang. Ngem tungpalek ti nagtulagantayo a tulongak dagiti kakabsatko a makaadal. Maaramidmo kadi ket addanton asawam, anak? Naibaga ni Cecil kaniak ti maipapan iti dayta, Nanang. Awan parikut kaniak. Thank you, my love, iti kinnamannakaawatmo. Thank you met, my love, ta simmangbayka iti biagko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Thank You, My Love. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.